ЧӀогӀа цуьнан баркалле хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏайшас баха тӀаккха, иштта цхьана денахь, иштта Хадижат хьастийна, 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 Ӏа а ца велла, Ӏа а ца елла, элира ша боху, даим и Хадижат хьехош ву-кх хьо аьлла. Зуда Ӏийр ма яц и, цхьа а ца аьлча. ТӀаккха вай цуьлла диканиг елла-кх хьуна, кхин жима а йолуш, хаза а йолуш ерг аьлла, иштта и аьллера ша боху цкъа Делан элчано. И дукха хьехайо ахь аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийра боху Хадижате, Хадижате аьлла. Хадижат мила ю хаьий шуна? Хадижат и ю хьуна. Хадижат и ю хьуна. Хадижат и ю хьуна. Хадижат и ю хьуна бохуш, Хадижат охьайийцира боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, тӀаккха шен хила долуш долу и юкъаметтиг, хаза гергарлонаш уьш, чӀогӀа лардеш хилла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хиларехь, уггар доккха масал дара иза. КӀеда-мерза хиларехь. КӀеда-мерза хилар бохург ду. Жёсткий ца хилар, кӀеда хилар, сиха ца валар, грубый ца хилар, маьӀнаш даьхна цунах. Дала цуьнан хьехна долуш долу гӀиллакхашех цхьа гӀиллакх ду иза, и хьаставелла хилар. Дала боху вайн элчане: «واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين». Хьайна ийман деллина, хьо бакъ вина, хьо элча хилар бакъ дина, хӀара ислам тӀеэцна тӀебаьхкина болуш болу хьайн асхьабашка, цаьрца кӀеда-мерза хилалахьний боху Дала цуьнга. Цаьрца дика хилалахьний. Хьайн къинхетаман агӀо таӀабелахь бохург ду, цаьрца дика хила, кӀеда-мерза хила, шога ма хилалахьний цаьрца. Аьлла, Дала омра до шен элчанега кӀеда-мерза хиларций, амал хаза йолуш хиларций а, мискачу нахаца, къечу нахаца, гӀийлачу нахаций а къинхетаме хиларций. فكان يمر على الصبيان, Делан элча тӀаккха вара хьуна, чӀогӀа и цхьа вай кхийсаш хила долу дешнаш а цхьа атта волуш нахана. ТӀевогӀучу хенахь и кхаъне вогӀий хууш, и диканна вогӀий хууш, и тӀе гучуваьллачу хенахь цо алахь диканиг бен хьайга эр доций хууш. Цуьнгара хьайна беркат бен дер доций хууш, иштта адам дара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И аравалар, бераш наха юккъехула волалора иза. И бераш юккъе, бераш ловшан царна тӀе а воьдий, оцу берашка: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху», олий салам лора цо. Тахана вайн цхьаболчарна чӀогӀа хала ду и дала. Делан элчано бора иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀунда ца ло иза? Я вай чӀогӀа ду, я вай лакхара ду. Делан элчано лой, ахьа ло. Цундела салам лора, бераш хьестар, цаьрца забарен вара, хийла лай йолуш йолу зуда я йогӀий, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуьйсу кац доций, шайн Делан элча шен хьуьйсу цхьа гӀуллакх дара, шеца ваха хьаргӀор Делан элча цуьнца дӀавоьдура хьуна. Бен лайна гӀуллакхе хьажара хьуна, лулахошца кӀеда-мерза и вара хьуна. Иштта шен чохь дан дезаш хила долуш гӀуллакх ша и деш вара хьуна иза. Шена оьшуш хила йолуш ша ши гехь йоӀуш вара хьуна иза. Мискачу нахаца даим вахий Ӏаш вара хьуна иза. Мискачу наха хабарш дуьйцу, цаьрца забарш еш вара хьуна иза. Байш, церан гӀуллакхе хьожуш, иштта бисина доьзал кхобуш хила болуш болу зударий, царна хӀун оьшу хьожуш даиманна сема вара хьуна иза. Шега цхьана гӀуллакхе кхайкхича, сихонца араволий, цуьнан гӀуллакхе хьожуш вара хьуна иза. Цамгарца воьжна хила волуш волчун тӀехӀуттий, цуьнан доӀанаш дой, цуьнан дог-ойла чӀагӀйой, иштта и болх беш и вара хьуна, ويشهد الجنازة, стаг веллачу хенахь и дӀа а воьдий, иза хаза волла, дӀаволлал цуьнан гонахьа хьаьвзий, цуьнан гӀуллакх дӀаверзош вара хьуна иза. ويركب الحبار, вири тӀе а хаьара хьуна вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вири тӀе хаьара аьлла, хьан хӀунда далийна? Меттахь хӀинца сират жайнашка хьадала до иза. Оцу замангахь кура нах вири тӀе бешаш ца хилла. Я тоьллаг говр хила езаш хилла, я тоьллаг эмкал хила езаш хилла. Иза куралли тӀе даьлла хилла иза. Тахана, хӀинца вай машинаш тӀехь дерриг ду, цхьа Жигули тӀехь верг атта хеташ. Новкъа воьдуш ца воьду, некъ бита ца лаьа, хьо тоьлла машен тӀехь вара, хьуна некъ буьту, хьо Жигулица араваьлча, хьуна некъ ца буьту. Иштта адамийн чохь, иштта адамийн природа ю-кх, иштта хьайогӀуш ду и. ТӀаккха ша да шех къинхетам бинарг воцург. Дукхах болчеран. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со муха виран тӀехье, со муха вуьту. Наха эцкан хахкаш лелош ма еза тахана вайна хӀинца ламанна хьагма зоопарка гичи сес веш Ӏаш ду. Тхан замангахь вай а ма хихни иштта. ТӀаккха хӀо тӀехь бохучарна ца хаахь. Кертахь вира хезаш ду, захало деш и ма ду вай. Дац. Церан вири ю, церан ворда ю, олий зуда йохуш, загӀал деш. Тахана адам хийцадаьлла, курадаьлла. Амма шен до прошлое ю, до йиц яц иза. Ша мичара хьаваьлла ву, ша хӀун лелийна хаа деза. АллахӀ оьгӀазгӀа Ӏа шукур ца да, юха эцу хьоле, хьо дӀавигиш йолуш вай Дела. ВаллахӀи ву. Делан элча кура ца хилар ду иза. «ويجيب دعوة العبد», ма хьалха ма-аллара, лай тӀевеача а бен вацара цунна, цуьнан гӀуллакхе хьожуш вара иза, цуьнан гӀуллакх чекхдаллалц юхавоьрзуш вацара иза боху. Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, майра хилар, тӀаккха комаьрша хилар, къинхетаме хилар, иштта кхин дӀа охьадуьйцур ду вай, тӀаккха вай коьрта Ӏалашонна тӀедер ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала эцу элчан хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хьаэцчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.